Siala anak sialang tinggalnya udah ke silangkara. Boleh nak jalan ke kotonyo. Kok dosa nak nan dirantau orang. Bukalah YouTube Sinar Padang Official. Batamu Yusril Asmara. Boleh bagalak-galak kita bersama. Ayo jangan lupa ya. Buka YouTube Sinar Padang Official. Alah si batang anak boleh di tabang-tabang malang si batang anak boleh kata najatuh larang jauh sularonyo kata najatuh larang jauh sulara ona nombor ladu ola ala salah ona nombor latigo kambang ola nantang lapulo ora bana larang rantau dia jangan
Onana lewat tabarami databado banyak manusia. Oh datang mencari ale bujang juara itu kalau dipandangi. Oba jadi sorak jo sorai nanari batambah larui. Odisenan kalau kau dipandang dua hari juonyo malam lampe mama barang tagole dua kabaunyo dua lo jawi. Oh 7 hari 7 malam 7 kabau 7 lo jawi baik tu acara bujang juara Odesinan kalau kau dilihat indah etong lamu. Olah 7 hari 7 malam iyo ale bujang juara selesai ale babue. Ona banyak babalik pulang antaro bujang juara iyo jo putih manyang taurai ala lainnya laki bini Tuhan. Oh ala lainnya laki bini tinggalnya di bukit kotoana itu kalau mako dilihat antara inyo nambah 2 iyo inyo bujang juara jo putih manyang taurai nan inyo bat sanang-sanang Onaninya bat sanang-sanang indah to bilang do bilang lamo ndak guna to bilang lamo bana. Oma alun bujang juara sadang jo putih manyang taurai sanang hati ndak tabado mencalik putih manyang taurai baik tuinyo bujang juara. Abi hari sari tu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan ala sebulan 2 bulan Tuhan. Ala sebulan 2 bulan kemasuk je 3 bulan antara bujang juara iyo jo putih manyang taurai. Oh tinggal ninyo nambah 2 to japik mande bujang juara. Oh 2 jo bapak badan ninyo sadang di rumah keduonyo bacarito inyo baduo mangecek juo laki bini Tuhan. Mangecek juo laki bini kok bujang juara ala babini baaka banyo anak nang ketek nambah namo si bujang jibun lun juo ado pangananyo alun jo timbul pangana anak babini entong bajudi coba rampo entong batuo coba dadu manyabuang ndak namu tinggal Tuhan.
Omanya buang dana tinggal itu kato badan mande duo jo bapak badan ninyo Odisinan naya manjawe kamangaju oleh badan nawa sifat nyobana bantu itu ditaga indak tataga dilarang indak talarang Oba itu katonyo badan ayah duo joma andekan duanginyo Tuhan Dua joma andekan duanginyo agak saja di badan mande sedang mau bujang jibun sedang menyabui anak di sinan ninyo tolataan to bilang pulo bujang jibun entong menyabuang tio ari entong batuo coba dadu Tuhan Entong batuo coba dadu cuy tuinyo bujang jibun nanari saritu Abi hari baganti hari Abi hari baganti pakan Kalau naninyo bujang jibun senang hati ndak tabado kakaknyo ala babini ba itu kato hati bujang jibun Otaraso senang di hati sunyi di dalam kiro-kiro sedang senang sebantu itu hati nan sedang senang bana tinggalan si bujang jibun to bilang lo urang na lain Oto sabui daerah pak mungko-mungko datang lalawan dari mungko-mungko naninyo kalau dilie nyokanda menyabuang juo pak jo bujang jibun datang lalawan dua orang membawa ayam Ola dua lai kue mulai menyabuang hari itu yo lainnya bujang jibun awak sedang menyabuang jua anta malang anta nyomuju Ola mujua di bujang jibun manang layam bujang jibun awak kayo batama kayo Awak kayo batambah kayo menyabuang menang coy itu lekala lawan datang tapi salah di bujang jibun coabana kebanyak piti coabana banyak rato Hoi nyoba utang tetap juko utang indah kababai Tuhan
Oko utangnya indah kababayi ba itu karajo bujang jibun sia nanti bonyo ada pindah nanggentar cie juo ndak ada merasa takwi ndak ada merasa ngilu ba itu sifat bujang jibun tuan. Di sini ninyo bujang jibun dek lawan ala lakala babalik pareman nambah duo pareman pai nyo tinggal bujang jibun sedang bamanwang di rumahnya sedang bamanwang juo datanglah ayah jomande nyo tuan. Datanglah ya jomande nyode datang ayah jomande mengece ayah jomande nakkan luang si bujang jibun kok dapet nakkan dak badan kami badan bertambah gadang juo umur nak bertambah lanjut juo kok kakak ala berumah tanggo kok kakak ala babini tumpak di badan bujang jibun bilolo buyuang kababini na bilolo nak kabar rumah tanggo ba itu kato badan mande duo jo ayah badan inyo mandang kato badan ayah mengecek si bujang jibun jawaban bujang jibun onde ayah sarato mande bari maaf ambo mengecek. Ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki di hati selo kabasaran katori yang kato talompe kato takwi yang kato nak sampai nambana kato bakaban yoya. Kalau masalah kababini kok masalah berumah tanggo lunado panganam boyai alunado doya panganam bo biarlah mo bantu iko ba itu kato badaninyo co itu katonyo bujang jibun mandang kato anak baru menjauhi ayah jomande honde nak kandung bujang jibun kok dapet kandak nak badan mande kondak banang namu babini mohon mande ka bujang jibun duo jo ayah bujang jibun yona baranti lah nak membuat utang baranti lah tu jo dadu abian galanggang ayam antian menyabuang nak bujang jibun yona ba itu kato badan mande tuan. Ba itu kato badan mande mandanga kato dari ayah mandanga kato dari mande jawaban bujang jibun onde ayat sarato mande kok kaberang-berang la mola kok bangi la mola kalau batu jo badadu sarato menyabuang ayam madoan galanggang rami kok disuruh ambo baranti antaba pisah nyawa jo badan tamasuk membuat utang mangko baranti badan ambo ya
mangko baranti ya badan ambo itu kato badan bujang jibun mandanga kato coy itu Otara sosanang dalam hati Sajuk di dalam kiro-kiro Sunyi di dalam pemikiran Oh indak to bilang-bilang lamo Maalun ninyo sakutiko Oh mandanga kato badan anak Barangke ayah jomande Baibo-ibo dari tampe bujang jibun Oh taruh ke rumah badan inyo lama lang kita barana ndak namu inyo ditagan ndak namu menurui ketua Oh nang kalama de inyo sajo ba itu ketua ya jomande baibo hati pai ya jomande tuan Obai hatinya ayah jomande itu kalau dipandangi agak saja di badaninya Oh sadang berjalan badan ayah dek lama lambe di jalan Sampai ke rumah badan ayah Tuhan Oh sampai ke rumah badan ayah duo jo mande kandung inyo Oh mande jo ayah baibo-ibo ate rumah itu kalau kok dili Oh tinggal sedang cuy itu tojapui si bujang jibun galanggang batambah Larami laju Oh dia inyo galanggang bertambah rami Orang kampung bertambah banyak Tapi salahnya di bujang jibun Nama buhe berang orang negari Utang indah namu mambang Tangin dah namu membayar nang kalama de inyo saja ba itu kata orang dek Ampuang Oba itu kata orang di kampung utang indah namu membayar nang kalama de inyo sajo cuy itu kata orang Oh indah to bilang do bilang lamu nak guno to etong lamu bana maalun si bujang jibun awak manyabuang tarui juo
Nyo sadang nyabung jo sadang bajudi badani nyo disinan kalau dilik bajudi di batu balai yola bukit batu balai naga sajo di bujang jibun yo sadang co itu to tinggan balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita ali sakete tantang itu siapa nang kita japui tinggan si bujang jibun to bilang lo orang na lain to japui nie dari padang Tuhan Oto japui nias dari padang naninyo dape kababari itu orang banyak magi kabagalanggang adonyo di pasisi yo ditampe nyo bujang jibun sarato bujang juaro dalam daerah Batu Balai Hoba itu dainyo pa urang nias tadi siana monyo urang nias banamo pendeka kaliang Tuhan Obanamo pendeka kaliang cuy itu kalau nyoba badani nyoma alun pendeka kaliang tagara di dalam hati nyokanda manyabuang lopai kapasisi kagalanggang si bujang jibun sifat samo co bujang jibun ko utang indak kababaye ko manang suko manarimo ko kala pantang mambaye mama pantang mambaye ba itu pendeka kaliang barangke inyo dari padang yola nias dari padang nambah namo pendeka kaliang nyo ambil kudo nambalang sarato ayam saiku nyokapi ayam bir yang tadi nyokapi ayam bir yang kuning nanayam malah nyokapi ala nyonai ate kudo madila cuy si kudo balang manduo kata palano nyo barangke inyo mae kapandeka laka liang barangke pendeka kaliang ionyo dari kota Padang menuju daerah pesisir tempe galanggang bujang jibun Tampe galanggang bujang jibun maalun sadang ate kudo Ondak tanggung kancang lari kudo tambahnya lacuy tambah kancang ma itu si kudo bah alang ma
si kudo walang tambah nyola cuiknya tambah kancang manuo kata palano nyoba itu kalau kok dilihat. Oma alun si kudo balang dek kancang lari kudo balang indak tabilang kampung ape indak tabilang kampung tinggal kaja bakaja kampung ape kaja bakaja kampung tinggal. Lari nyopak kudo na balang bertambah kancang dipandangi bakato pendeka kaliang yo kabake kudo balang pacape langka nang kontanai pesike rantau dek kanduange dek kudo sangat mengerati bertambah kancang lari kudo tuan. Bertambah kancang lari kudo nongkak mendongkak kudo balang menuju daerah olah sifat menuju daerah sifat kudo balari taroejo. Ndak lama kita bilangkan dek lama kudo balari lah sampai nangkanya tujuh tiba di galanggang bujang. Bun tiba di galanggang bujang jibun serta tiba di galanggang bujang jibun turun lainnya dari kudo tapawi kudo ditampeknya iyo di batang si kamuniang kamuniang pautan kudo itunya tampek nan biasa di sinan kalau dipandang alanya menonton pendeka kaliang tuan. Menonton pendeka kaliang nyo calik bana elo-elo nyo pandangi bana rang manya buang ba abana nyo ayam di siko ba abana sabuang di siko lai samo jo tampe awak. Oba itu kata pendeka kaliang dek nyo calik sabantu itu sabungan hampir sama undang-undang nyoco itu jual lain dak ada perubahan tuan. Olain ada perubahan sinantuinyo sedang mencari berkata si bujang jibun onde dusana baru tibo di tempe ambo dari jauh dusana datang sampai ke tempe badan ambo tujuan jom kasui bandang kato bantu itu. Menjawab pendeka kaliang yola nias dari padang nanambo datang kemari dari padang sampai ke siko adobana tujuan jomu kasui rencana kana menyabuang tuan.
rancana kandak menyabuang mandanga katoco itu lasana ngati bujang jibun mandanga kato olah orang nanti boy kau menyabuang kebakaran pinta boleh kanda malaku pinta boleh kanda malaku nak kabata gaci jo tuan nak kabata gaci jo menanga katorupo itu risinan ayam digandiang lapadang ayam semua ayam padannya cocok bana otarunya mulai bakaluan nak tabado banyaknya taru iyo lainnya tumanyo peneka kaliang dari padang naninyo peneka dari Nias oh datangnya dari Nias Padang oh satonyo mulai kamanya buang satonyo kamulai manya buang bakato badannya pendeka tadi yola Nias dari Padang oh sabalun mulai manya buang batanyo ambo dahulu kok tanyo badan ambo baabana peraturan disiko beko janambo salah pulo kato sampai sabantu itu menjauh inyo bujang jibun dangakan di baru tibo danga pendeka baru datang dan undang-undang peraturan siko omanya buang ayam di galang yang mahari mantam tanah maimbau tuakan ayam itu tu di tagabana kok kalah di basyang sajo sultan kok kalah pendekai di basyang sajo mendangar kato bujang jibun lasana ngati pendeka Nias nambah namo si pendeka kaliang mulailah ayam lah dilapikan bacaka ayam semua ayam balagu ayam lah dinalapang ba itu kalau lah dipandangi oh balago ayam dina lapang sekali manggalam buang tinggi dua kali manggalabang rana ya sadangnya ayam pak kabalago anta malang antanyo muju malang indak dapet ditulak muju indak dapet diaye malang ayam pendeka kaliang tagole ayam pendeka kaliang lakala pendeka kaliang basora orang olanan basa
Dela kalayam pendekak kaliang bajadi sorak jot sorai Sadang bajadi sorak jot sorai Laberang pendekak kaliang Katonyo peneka kaliang sesuai tanyo tadi larang pantang di galanggang mahari mantam tanah mahimbau tua kan ayam kok kalah di basyang saja. Kalau mau cari sejak tadi bantu nyokaro tengah ladang bantu nagari nak badat bantu kampung bau-bau ni tuan. Bantu kampung indah bau ni baik tu kato badaninyo mandanga kato cuy itu baru mengecek bujang jibun onde pandeka danga bana da elok cuy itu bana jan pandeka ta dorong kok kala sajo cuy itu kato bujang jibun carito jan dipabanyak. Sadang mengeceknya rupo itu laberang pendeka kaliang dangala diang bujang jibun ambolai tahu masih bujang jibun kok menyabuang di galanggang nangko kok kalah pentang membayi kok manang suko menarimo kok utang indah membayi itu dalam sejarah dapet. Tapi kok jo ambo bujang jibun samo bana tipe badan awak kok ambo kalah ndak jo kar babai kok manang suko manarimo yunge kok manang suko ambo manarimo kok kalah indah lodok kababai itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu laberang si bujang jibun danga kato yuang simaan bunia lunta uang ledi badan ambo indang danga baritonyo ndak taetong sutan amati di tangan ambo mandanga kato rupo itu menjawe pendeka kaliang ko ado agak 70.000 yang orang namati 70.000 satu mati jo ambo ba itu kato badaninyo Aikona nias yuang dari padang banamo pendeka kaliang sari pendeka nan tak bului wange Sari lo pendeka nan tak boleh sari nan karet tak mau takik sari nan lunak tak mau sudu ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu laberangnya sultan masa kutiko laberangnya bujang jibundanga kato yuang simaan buni jan mengecek sumbarangan jan mengecek agak hati yang sajo mangangong-angong dulu kok kamangece ang jago orang tasingguang ba itu kato bujang jibun manjawe nyokalama dari padang manjawe nias dari padang kok kata singguang tasingguang lamola nang kalain dak kaden bayi yuange nang
kalain nak kababai itu kato badaninyo mandanga kato coy itu alapanenyo si bujang jebun dek laberang si bujang jebun nyo paca silang katigo nyo elo surui laba batanam lanyo jamu bantu laba siang nyo cabui padang si jinawi nyo cabui padang stan salai nam padang la si jinawi padang jinawi pamutui rantai pamunua garudola binana biasa hari sale sampai puambe malu dengan banyak tuan Opo ame malu dengan banyak nyoka janias dari padang iyo inyo pendekanias nyo pancung pendekanias hosato nyo pancung ni bujang jibun padang manenggi nyo marana padang marana nyo manenggi padang malayang nyo lapekan latibo di tonggak di balakang badare tonggak balakang Homaharia inyo tuma pandeka kaliang iyola santiang ang bujang jibun patwi banang banyak membunuh orang sesantiang iko buyong maramba dari paduang paya di siko elok tinggal di kampung ambo rimbo lawe nambalun jadi Orimbola we nambalun jadi menanga kato rupo itu batamba berang buyong jibun Onyo ulang sekali lain nyo pancung pendeka kaliang nanias na dari padang-padang meranda nyo meninggi padang meninggi nyo meranda padang manuki nyo pijaan tatambang kagumi ala buni kararak gumi ala mahari juo pendeka kaliang Maria jua pendeka kaliang iyola santiang ang bujang jibun O tadi maramba buyong pandai kini manoka yuang nan santiang mana dari paduang paya di siko elok tinggal ke kampung ambo sawalawe nambalun jadi mandanga katoco itu batamba pane bujang jibun berang hati ndak tabado Berang hatinya indah tabado apotando bujang jibun berang merah matonyo bantu sago sonsong bulunya bantu saga nai ampadu katalingo ta singgong karuntong miang talajang hati nambalado Badarak-darak garaman bujang jibun kota juang ado bapike iko nam pancuang yuang penghabisan elaan di badan kini situ tak kabar kakak si bonsu tak kabar adik menurut sejarah yuang ditarimo aja ndak aja di bawahnya aja ndak aja yuang di bawahnya mandanga kato rupo itu nyoka jari bujang jibun padang maranda nyo manenggi padang malayang nyo lapekan padang katibo di sonsong nyo adu pak padang jokan yang balaka tibo di kan yang mabuni manggado pinggan karang buni manalo bawa mati mau yum palo begu bagulung padang kapuntiangnya lapata tigo padang bujang jibun O mahariaknya kalian sakutiko mahariak pendeka kalian onde dangan diang bujang jibun Coy ko ang kanda jadi rambaga pulo Kok coy ko yuang karajo badanang Untuk dapet lawan panyaba Kok dapet lawan pamane Labului gadang bujang jibun
padang lapuang bau parang tibo di kaniang patah sajo ba itu kato pendeka kaliang Tuhan ba itu kata pendeka kaliang di sinan kalau kau dipandang kau tak talo ayuang dimakan basi kau tak dimakan ang di malelo to cubo lamui malamuian lanyo cubo lamui malamuian nanti malamui lama lamuian adang-adang inyo lama lamui adang-adang iko lama bae ba itu kalau lah dipandangi anti mampe nala sehari di samalam balago sarupo itu cukui di hari nang kadu duo harinya duo malam baca kak sabantu itu lunado kalayo manangnya Tuhan olah 3 hari 3 malam bercakap badan dirinya olah 3 kubangan sudah lun jale jantan betinonyo ndak jale upik si buyuangnya ho bakato sekalinya atu ma pendeka kaliang oh karano badan angko ndak talo dimakan basi ndak talo ampe mampean to cubo yang nyuntang menyuntang mandanga katojo itu menjawe si bujang jebun oh kalau ba itu katona mudo kok bakal ndak nyuntang menyuntang pinta boleh kana balaku Tuhan pinta boleh kana balaku nyo cuba nyuntang menyuntang bagolek si bujang jibun yo awak bagolek di kaja nyo kaja di peneka kaliang satu tibo dake bujang jibun nyo nyatokan sabalun nyato adokan sabalun ado tabu maripat yo tikat labe pandang sarian onyo pijak kaki sabala kanyo angke kaki bujang jibun rancana peneka kaliang kanyo angke nyo suntie duo yo antanan satu dake di bujang jibun dan satu punyo kuaso jangan kaninyo kata suntang kaki sabala nak tangke kaki sabalanya nak tangke ba itu kalau kau dili indah to bilang lamo bana di sinan bakato bujang jibun panek bagala ka bagala manggali anak kuretaji lalita ambo di Sabah membalik sekali kini sultan oh membalik sekali kini membalik nyopak bujang jibun oh bagolek pendeka kaliang satu bagolek pendeka kaliang awak bagolek di kajanyo satu nyokaja di bujang jibun nyo nyatokan sabalun nyato adokan sabalun ado tabuk maripat yo atikat lah abe pandang syariat nyokana sausunyo ala kato bujang jibun dari tanah balik ke tanah dari air pulang ke air ko api balik ke api ba itu kato badaninyo
Desinan kalau kok dilihat dari daging balik ke daging, dari kulit pulang ke kulit, kok tulang balik ke tulang. Coy itu kata badan inyo, kata sampai sabantu itu. Oh kata sampai dari bujang tibun, kata sampai hari nyo datang, hari tiba kalau dipandang, tasiruk darahnya pendeka kaliang, tasiruk darah di dadu. Satu nampak darah tasiruk, nyo pijak kaki sabala, nyo angkek kaki sabala, balakak pisak sarawa, manyuto lalu hola kakapalo manyuto lalu ke kapalo la mati penekaliang dek la mati penekaliang sabalanyo campaan ke dalam lawi. Oh nanti bo di dalam lawi menjadi lumba-lumba putih sabala ke dalam rimbo. Oh nanti bo di dalam rimbo menjadi ungko josi amangpu. Oh tiapa menjadi ungkonya ada siamang putih baik itu kalau kau dilihat indah tu etong lamu. Olah mati pendeka kaliang basanang-sanang bujang jibun basanang-sanang bujang jibun sanang hati ndak tabado sajua di dalam pemikiran sunyi di dalam kiro-kiro. Oma alun badannya tadi indak disiko di palamo madek lamo bakal lamon kalau naninyo bujang jibun awak kayu bertambah kayu awak elo bertambah elo awak jaya bertambah jaya. Coy itu dek bujang jibun salah sakete adoju utang indak namu mabayi tuan. Utang indak namu mabayi baik itu inyo bujang jibun. Kok datang bana orang meminta utang indak jo kece di jawe nyo salam nyo sawakat tu itu indak jo kato kanyo jawe ndak pandai mengecek kare jo saluang kato nyo jawe baik itu orang mana gila utang ojo itu karajo bujang jibunan utang indak kanyoba
utang nak kanyo bayi itu saja salah badannya tak sabuikan kamari dapet barito jauh hampir dapat barito jauh jo hampir kok kamanya buang jo bujang jibun percuma awak menyabuang kok elok mana nasib awak kok manang ayam badan kita manang nyo indah menarimu kok kalah tabayi sajo Tuhan Oba itu kata orang di kampung coy itu kata orang kaliling entong menyabui bujang jibun nan paling parah bujang jibun ko utang sabalik pinggang di madudu ado bau utang di malapa utang lado tapi nyoy ndak olah namue mambai tapi nanamu mamaya coy itu nyo bujang jibun tinggal ninyo bujang jibun to japui ayah jomande Tuhan japui ayah jomande perasaan dak nalamak darah dado tersiro-siro ogara raso ala tibo manso musibah nang kadatang sensaro ado nang katibo iyo diaya badaninyo kok mimpi buruak saja coy itu ayahnya bujang jibun ba aku lain nang kata jadi kasansaro anak dia badan awak dia kasansaro anak ko badan awak ba itu katonyo kato ayah iolah ya bujang jibun mandanga kato rupo itu onde tuan dangakan bana jadi ba alai nang kayelo kato sampai sarupo itu aja wak panaya bujang jibun otot tunggu seminggu lagi kok tiba di minggu barisnya to panggi anak kaduonyo sarato minantu dia olah badan lawa tong lamo ayah jomane batambaru suwe
batama rusuh ayah jamande mencari mimpi nanti boyo mimpi datang ke badannya iyo ke badan diri ayah. Oh kok kiasan jadi tando-tando ala datang masuk sensara nangkati bapak Biari baganti pakan tibori pakan barisuk nyonyo agi pasan karang lalu antaro anak nambah dua bujang jibun jo bujang juaro o mandenyo mamarentan pulang ba itu kato badaninyo Odek mande menyuruh balik duo jo bapak badaninyo baliklah anak badaninyo oh pulang lainnya bujang jibun sarato bujang juaro cukui bininyo manyang tahu rai Tuhan Oco kue bininya manyang tahu rai di sinan kalau kok dili Honda lamoinyo di jalan bertambah jauh apa tanda kini lah jauh lah nampak laman rumah mandi Satu tiba di laman rumahnya tarui kalabu janjang satu nampak silabu janjangnya buka Assalamualaikum menjauhi ayah jo mandi Waalaikumsalam kata mandi Tuhan Waalaikumsalam kata mande naik lana ayat rumah lanai anak keduanya seto lanai badan anak duduk baropok badaninyo oh nanci ayah jo mande nanci buyang jibuma bujang jibun dan seorang bujang juaro sarato bininyo sekalian Oh bakato ayah ka bujang jibun nonde nak kandung bujang jibun kok dapet kandak dari ayah yona Oh barantilah bujang menyabuang jan menyabuang ayam jualan utang jan dibuik lain rasonyo perasaan Olah lain rasona perasaan mandi ndak lama rasonyo perasaan kiasan bajadi-jadi manso sensaro nang katibo yona kok mimpi ayah buruk sajo ba itu kato badan ayah jadi kok dapet kanda ayah Oh antaro bujang juaro jo bujang jibun baranti lalai kalian nambah duo jan banyak buang ayam ju beko binaso na anak ayah Tuhan Beko binasona anak ayah ba itu katonyo sekutiko mendanga katoco itu menjauh si bujang jibun onde ayah serato mandeko itu jangan ayah pikiran labara orang ya sutana mati labara orang pendeka bului alun nang kalana ayah
Hokot tibo lo awak kakalah, baiklah tibo dibarinyo utang lapatui kababai, ndak ado lai penyesalan ya. Ndak ada lain penyesalan, baik itu kata badaninyo mendanga kata rupo itu. Oh manjaweknyo ayah sekali nak kandung si bujang jibun sarato bujang juaro. Minta mohon mandeka kalian, barantilah kalian menyabuang jan menyabuang nyabuang ju mambana mande. Oka bujang jibun pa Kato sampai sebantu itu ajawat pan bujang jibun. Onde mande dengan mana ditaga, nak kata taga dilarang, indah kata larang. Aku ada suratan mati, ndak bana menyabuang ayam, ndak bana mau baju di suratan mati mati jua suratan mati mati juga itu bana katoinyo di sinan kalau dipandang. Oh indah to etong lamo mandanga kato anak mande, indah menjawik lai ibo mandekan duang tuan. Ibo mandekan duang sadang de inyo la bujang jibun, babali inyo katampe nyo naninyo bujang juaro la pulang pulau ke rumahnya. Oh tinggal mande sekutiko, indak dibilang lamo bana, indak to etong lamo tempat di badan bujang jibun, alala sampai ke tampeknyo. Onaninyo bujang juaro latibo pulo di tampeknyo, mande lah tinggal dengan bapak tuan. Oh Mandela tinggal dengan bapak cuy itu, kalau kita pandang maalun saja badan ninyo. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan tumpak di badan mandekan duang. Oh perasaan indah na lama sarato ayah sekalian caminyo anak basan saro tuan.
camenyo anak basan saroba itu kalau nyokok dilie otot tinggal naya jomande. Kita bilang bujang juaro sadang di daerah kotoana nyoba tanang ditampe nyoba jadi sorak jo sore Tuhan. Oba jadi sorak jo sore tinggal pulau bujang juaro kita japui si bujang jibun. Onani nyoba itu jo bajadi tuo jo dadu bazadi sorak jo sore sadang bantu itu judi jo ampok tarui jo nanutang tambah batambah. Oba macam utang nanyo bue adonyo utang dirang kampung adonyo utang dirang jauh kalau nyo utang bujang jibun namu utang sabalik pinggang tapi adolo kaeloknyo utangnya indak kanyo bayi Tuhan. Utangnya indah dokanyo bayi co itu karajo bujang jibun. Otot tinggan si bujang jibun sarato bujang juaro cukui jo mande nyo bapaknyo. Oto bilang urang pae pariaman adola sultan di piaman. Adola sultan nyo di piaman di sinan kalau kok dipandang dapet kabai nyo sekutiko mansonyo inyo galanggang di pesisir galanggang sadang rami bana bajadi tuok jodadu pae. Oba namanya sultan pemenan ba itu kalau kok dilie. Oh agak saja sultanan dari pariaman nyo ambil kudonan balang nyo bawa ayam nan sikue. Oh ayam diambil kudo nyo ambil nyo naik ke kudo balang menuju daerah pesisir Tuhan. Menuju daerah pesisir kagalanggang bujang juaro ba itu dalam teko hati di sinan kalau badaninyo sadang di hatinya kudo ju kudo dilacui lalari kancang manduo kata palanonyo gantonyo buni babuni ganto kudo tulado duo. Kok gantonyo ada duo Dang-adang dibuat tanah lah kadang-kadang dia awang-awang nang kadang buninyo menjago kanang ketek buninyo malaloan ba itu buninyo ganto kudo sadang kudo balari juo. Sadang kudo balari juo, sadang kudo balari kancang. Ala jauh juo, perjalanan jalan bertambah hampir juo Tuhan. Oh jalan bertambah hampir jua kain cawu panjang 9 taleo leo di barando.
Hopane de lamo di bajalan jauh bertambahnya hampir juo apa tando kini lampi latibo tampe galanggang pae oh sampai ke galanggang bujang juaro itu kalau dilie-lie agak saja di badaninyo maalunnya tu masutan dari Pariaman awak gagas sabantu itu nambah nama Sultan Pamenan maalun badan dirinya batanyo sekalinya sekutiko batanyo sekali bujang juaro onde dangan ladek Sultan manga sampai kemari apa tujuan jom kasui menjawe Sultan Pamenan nan datang dari Pariaman rencana menyabuang ayam kawan rencana menyabuang ayam itu kato badaninyo mendangainyo mengece naninyo kamanya buang ayam diambil ayam sekali padankan ayam semua ayam lagandiang ayam semua ayam tentunya tak ruka dibuka lah mulai ayam balago iyo ayam Sultan Pamenan duo jo Sultan nyoma sekutiko sadangnya ayam kabacaka olago jo ayam buyang juaro itu kalau kau dipandang sadang bacaka ayam tadi tuan sadang bacaka ayam tadi sekali menggalambang tinggi dua kali merambuan daba itu ayam dilie oh anta malang antanyo mujuela malang bujang juaro kala ayam bujang juaro pae kalayam bujang juaro dek lah kalayam bujang juaro tahuanyo ambil di Sultan Pamenan hodek lah nyoba tahu tadi selesai menyabuang mantu itu naninyo Sultan Pamenan marahinyo keluar kababalik rencana ke kampungnya oh sadang dia te kudo juonyo sadang marah keluar dapet kabar si buyong jibun masuk kakaknya pak kalamanya buang ada Sultan dari Pariaman banamonyo tumakok dili mandanga kato rupo itu tadanga Sultan ada di Piaman kakaknya joinyo namanya buang lakalayamnyo bujang juaro nyo perhatian di bujang jibun nampak laurang kakak lewat bakudo membawa ayam deinyo takut sekali Ode inyo takut sekali mungkin iko urangnya ko mana mangalan ayam kakak awaknya ambil kudo di bujang jibun ma itu kalau ma olah dipandang
Kudanya ambek lah baranti bakato muda ate kuda. Apa sabab ambo diame aku salah karenanya. Oba kata si bujang jibun makanya kuda ambo ambek ndak boleh taruang bawa ba itu kata badaninya. Mandanga kata rupa itu menjawe sultan nate kuda dangala diang nan muda ona nambo yang datang kemari bapantang utang data minta bapantang taru tak tabao yang bapantang taru ayang databao turun sekali sultan nate kudo setelah turun badannya maalun badannya tadi ala batamu tangka samo tangka batobok kare samo kare. Di sinan kalau kau dipandang maalun saja badannya mencalieknya tu masih bujang jibun mulai memaca langkah tiga dan sultan coy itu pulau tuan. Onan sultan coy itu pulau di sinan kalau kita pandang. Mulai baca kaknya badu di sinan kalau kau dilihat sama memaca langkah tiga sama maelo coba tanamnya jambu bentuk basiang. Deinyo sedang baca kak sedang balagonyo badu di sinan kalau kita bilang anta malang antanyo muju lanta di sinan kok dipandang malang indak dapat ditulak muju indak dapat diai lah malang sultan pamenan tetangkok sultan pamenan nan datang dari Pariaman tuan. Nan datangnya dari Pariaman itu kalau kita hitung tetangkok sultan pamenan. Pinggang lah tiba di lututnya kaca lah tiba di marinya bakati-kati pinggangnya lutut kanyo kacanya bunuh mati kanyo ampean sekutiko. Di sinan kalau kita lihat dek membana sultan pamenan onde dangan di bujang jibun ambojan diambil ma dibunuh pulau agi duit sekali kini jangan mau dibunuh mati ba itu kata sultan pamenan deinyo si bujang jibun mandanga orang mengecek kalau joinyo bujang jibun kok lah tiba tangan di mari jarang nanindak kanyo bunuh jarang lo nanindak kanyo kaca tapi nanari saritu deinyo capek membana lape la kaca di marinyo lape la pinggang di lututnya tuan. Nak jadinya bunuh doa sultan pamenan itu kalau kita lihat onan harato nan dibawa sultan pamenan onyo ambil sadonyo di bujang jibun sarato ayam untuk menyabuang sultan pamenan balik kosong
Oh Sultan pemenan balik kosong, itu kalau kau dipandang biari sari itu. Biari baganti hari, biari baganti bulan, nindak dietong doetong lamo, sabulan jodoh bulan, sajaknya mulailah bakal jadian, baca Kak Jo Sultan Piaman. Nambah nama Sultan pemenan, sajak baca Kak Nyojo itu, perasaan tak lama lagi. Coy itu inyo Pak Bujang Jibun, inyo tu sadang di galanggang, sadangnya duduk juo tuan. Oh awaknya sadang duduk sadangnya duduk di galanggang, balam taranggo ate tanggo. Oh manyang tahu rakyat pintu, salam ta'azim badan kita, alia sakete tantang itu. Hoto alia bakik nak lain, adolah orang dari Solo, adolah putih sangat rancak gunonyo, paminta utang pae. Gunanya peminta utang, jarang lo utang tak minta, jarang lo de inyonan bajapui ndak kata bau, nambah salam tetap nyodape. Kok hilang tetap de inyo kabacari, itu kalau orang nanggadi, adolah putih di daerah Solo, badanan sadang mudo mata. Oh badanan sadang bunga mamudo mata, siako putih nan dari Solo, nangkano di sinan dibilang. Oh siako gala pak jo namonyo, siapo gala jo namo banamo, putih siakin Banamonyo putih siakin, maalun putih tu tadi, ala de inyo dapet kabar banyak bana orang taniayo de Bujang Jibun. Tiok bau tang tak membaik, kok manyabuang coy itu pulo, kok kalah sukonyo tu biasonyo manang suko manarimo, kok kalah pantang dibayinyo, coy itu karajo Bujang Jibun. Yo indak to bilang lamo, maalun parumanyo putih siakin, barangke inyo dari Solo menuju daerah Mae. Oh menuju daerah si pasisir, itu putih siakin, nyorasai garak batang tubuhnya ton, sebelumnya to adon, sebelum ado. Ota buah maripat jua tikat lanya to panang syariat, mansonyo indak kabinaso sadang di jalan badaninyo
Oh sadang di jalan badaninyo disinan kalau kita lihat malun putih siakin inyo nyotarui juo jalan. Honda lamo inyo di jalan dari jauh inyo bajalan nyo jalan pakai kudo elok ba itu kalau kok dilihat. Lah banyak bukit nanyo tampuin nak tak bilang bukit nan tinggi nak dihitung luranan dalam kampung nan tinggal nak disabui kampung nan dapat nak dibilang lah sampai nyo ke daerah Suranti tuan. Ditanya-tanya ma bakek rangsinan di mako tampe bujang jibun ba itu kato putih siakin co itu kalau dilihat nak tabado rancaknya putih lah nampak dek badan orang nyurang batanyo bantu itu nyo tunjuan dirang na banyak kalau tampe nyo bujang jibun itu galanggang nyo narami. Di sini ada bujang jibun mandanga katoco itu alanyo datang putih tak ngadi tuan. Oh alanyo datang putih tadi setonyo datang putih tadi nyo perhatian jo bujang jibun. Konyo kana pengajian tubuh binaso ko indak badan awak ba itu kato putih siakin nyo kana bana pengalaman. Konyo nyatoan sabalun nyato adokan sabalun ado tabuk maripat jo atikat labe pandang syariat hari sarato jo katonyo. Bujang jibun sedang bamanuang nyo hari sekali bujang jibun amano diang bujang jibun amboko putih siakin datang nyo dari negari Solo meminta utang juang dan salamu aku nanang buwe di orang kampung dan orang buwe di rang banganya juang Iyo nang buwe dirang banyak ba itu kato badaninyo nak paralu to bilang lamo mandanga orang mengecek tak kajui si bujang jibun. Satu tak kajui darata siro nyopai balari deket rumah satu lah tiba di rumahnya. Nyo ambil saluang sebuah satu nyo ambil saluang sebuah nyo duduk di jendela pintu basaluang sekali bujang jibun pae. Basaluang sekali bujang jibun setoinyo mulai basaluang naninyo putih siakin tibo juo balik dake bujang jibun. Nyo minta juo utang sekalian kotak nyo utang yang buyong bayi buagi maluang di nagari ba itu katola badan nyo minta tarui utang ke bujang jibun. Utang sarato jo katonyo minta sarato jo katonyo ndak dapet dia alie ba itu bana badaninyo. Dek utangnya minta jo sakancang saluang bambui sakancang nanggadi minta utang sakancang saluangnya ambui nan putih ma minta utang jo nambah namo putih siakin badan batambah ange. Yo ange lah badan bujang jibun nyo buka baju di badan sedang membuka baju di badan baju tak buka nyo duduk balik nyo ambui juo saluang di garobe pintu.
O sadang mambui salung sakancang mambui salung meminta utang kancang yu nak tabado orang menunggu meminta utang kabujang lajibun meminta utang kabujang jibun yoyenya putih siakin osa jadi mamwisa luang utangnya minta jua sekutiko majadi jua minta utang sadang inyo mamui saluang nan utang arang minta juo natan di bujang jibun odena dotan di badannya malu no indak tabado urang meminta utang juo orang meminta utang yo dan nak tahan di badannya nak tahan di tubuh bujang jibun una meminta utang matambah dake nyo dakati jo bujang jibun nanawa sambui mama mbui saluang odek ndak tetan ange orang meminta utang juo malompe si bujang jibun malompe kabatang aye yo pak ho anta malang anta nyomuju la malang di bujang jibun sato malompe kabatang aye menjadi batu pak bujang jibun Tuhan menjadi batu bujang jibun itu kalau badaninyo la jalenyo menjadi batu naninyo putih malakin balik ke Solo balik badaninyo sadang babaliknya ke Solo pulang ke Solo bantu itu sampai ke kampung jualaman pae sampai ke kampung jo alaman di sinan kalau kita etong homa alun sajo badaninyo kalau nan bibilang bujang jibun lama lang tibo di bujang jibun ho bujang jibun dak ado lai awak berubah jadi batu banjadi batu di batang air pae menjadi batunya di batang air dapet kabaken kamari mansonyo inyo bujang jibun nyorang meminta utang dek ndak tatan di badannya malompe ke batang air malompe badan bujang jibun satu tiba di batang air menjadi batu bujang jibun coy itu nasib baik olah badan lain
Lada pekaba badan kakak sarato ayah nyomane Oman sonyo inyo bujang jibun orang datang meminta utang dan tak tertahan di badannya. Oma lompek ke batang air menjadi batu bujang jibun orang mencari sangat Amin Orang mencari sangat rami dapat kabar di ayah jomande menangi ayah jomande datanglah kakak badan inyo nambah namo bujang juaro Oh nampak di badan diri mande nak kandung bujang juaro yona Oh sarato jomi nantu mande jak dolu ka dia ang bakaban yo kainyo bujang jibun baranti tu jo dadu sarato menyabuang ayam yona Oh utang jan dibuat ju sesantiang nyo awak gak sekali kabului ju kini batamu kenyataan menjadi batu na bujang jibun tuan Oh menjadi batu nak bujang jibun ba itu kato mande di sinan bujang juaro de mande sarato ayah Oh mulai kapado hari kini botutui galanggang ayam baranti awak batu baranti judi kasadonyo judi ndak dia wailai doya Judi ndak dia wailai ba itu kato bujang juaro mendanga kato dari anak menjawe mende juaya honde nak kandung bujang juaro nak kok lain adik badan buyung nak kok adik badan bujang juaro nambah namo si bujang jibun Kok lay badanga kato kami kok badanga kato dari dulu yona ndak kata jadi dona bentuk kini ndak sampai menjadi batu tapi dia indak mandanga bak kato inyo sajo di duya kok kare inyo nang kare yona Kok baga inyo nambaga kini coy kok kejadian menjadi batu na bujang jibun tuan Oh menjadi batu bujang jibun ba itu kalau kau dipandang indah to etong lamo bana Oh mande menangi dengan bapak Oh buyung baduo na anak mande Oh buyung baduo masa mo gadang Oh kini lah tinggal bujang juaro bujang jibun anak nang ketek nang kasayangan nang tak ado do tuan Hoba itu kato badan inyo menangi jupa badan mande tuan Tangguang lantaikanlah di bamban pucuk sitoli tengah sawah tangguang rasakanlah di badan kato mandena indah badanga dona hokok lai badanga bujang jibun kato mande
ndak jadi batu dona bantu itu, ndak sampai menjadi batu dari dulu mendekaban perasaan ya jo mande perasaan ndak lama lai dona perasaan ya ba itu pulo kok mimpi banyak datang namburu rambut rancuku abi-abi rangkuba kulit kepala kini bertamu mimpi ayah yona. Lah dapet malu nak badan kita, lah dapet malu ayah jo mande bujang jibun na lah jadi batu yo nak. Oh bujang jibun nak lah jadi batu, ba itu kato ayah dua jo mande badan inyo mande menangi juo. Oh bapak maratok pa ratok juo yo pak tumpa inyo bujang juaro. Honde ayah sarato mande jan menangi badan mande jan menangi badan ayah yo ya. Pulangkan nasib ya kanan satu balian kasawa nyawa nampunyo nama ambil maya. Sesuai katonyo bujang jibun kondak banainyo menyabuang suratan mati ya mati juo yo ya. Oh suratan mati ya mati juo ba itu kato badaninyo. Hondak guna to bilang lamo bana biari sari itu bapak jomande. Ho tetap menangi oh bapak jo mandela menangi aye mato mau jalan oh bakato mandeyo ayah onde nak kandung bujang juaro. Omola topai mencari ketapian yo kadake lu buat batu yo ko inyo jadi batu na Mandanga kato dari mande barangke inyo sekutiko barangke inyo nak nyolai. Nanci bapak badan inyo nak sorang mande badan inyo nanci iyo bujang juaro seratopit bininyo manyang taurai. Oh ala barangke nyo barampe ndak lamu inyo di jalan latibo di batang air lu buat batu tuan. Latibo di batang air sekutiko mencalik badan inyo tadi. Orang banyak mencalik batu bujang jibun ni orang kampung dekat sinan. Satu nampak ayah jo mande lalari orang nampak samo lasagan mencalik apa lah nampak lo bujang juaro bertambah sagan badan orang.
Ho tinggal lainnya sekutiko nyo calik bana elo-elo kiroyo anak jadi banget tuan. Kiranya iyo anak jadi batu naninyo si bujang jibun nyo awai batu di mande nyo awai batu di ayah menangi mande jo bapak sarato kakaknya sekalian nama namo bujang juaro. Ho saja dulu nak mande kaban yo nak. Hoi koi duit na di ate duya ate langi ado balangi di bawah tanah ado batana orang duya banyak nang karamat bujang jibun indak percaya iko jadi nyona. Ho anak mande yona ba itu kato mande yo bapak dek mande menangi dake batu mawai batu bujang jibun bantu menangi pak batu dicali tuan. Oh bantu menangi nyo batu dipandang bantu nyo bantu ke menangi bertambah ibu badan mande yo anak awak nam bujang jibun bertambah ibu badan bapa. Hosi bonsu bana nak jadi batu tapi de indak mendanga kato awak ndak mendanga perintah bapa. Hondak mandanga perintah mande iko jadi nyona. Ho bujang jibun yona kakak atolo menangisi sarato bini badan kakak nambah namu manyang taurai. Honde dia kandung adik uni. Oh unio sayang ke bujang jibun. Bujang jibun terlalu elok kotak dielok badan bujang jibun tak bajodoh jo kakak bujang jibun ba itu kato manyang taurai. Oh di sinan kalau kok dilihat de inyo mengecek bantu itu galak menangi pak batu bujang jibun galak menangi batu bujang jibun tak paralu to etong lamo tak guna to bilang lamo bana. Ho hari bertambah patang juo patang bajawe dengan sanjo. Ho sanjo bajawe dengan malam babali inyo nak nyolai lah sampai inyo ke rumahnya. Maalun tiba tampe mande panjian sudah dibuat tumpak di badan bujang jibun. De alainyo jadi batu janjinya bujang juaro inyo tu indak kamanya buang tuan. Oh inyo tu indak kamanya buang nyo antian tuo jo dadu baranti nyo manya buang ba itu kato badan inyo itu janji nyo jo ayah nyo itu janji nyo jo mande nyo. Oh inyo tu kamulai basumbayang co itu kato bujang juaro sanang hati ayah jo mande pa Oh sanang hatinya ayah jo mande co itu kalau kok dilihat indak guna dibilang lamo. Abi hari baganti hari abi hari baganti pakan alas pakan lupakan abi pakan baganti bulan alas bulan 2 bulan sabanjak bujang jibun menjadi batu.
Ho tumpainyo bujang juaro ndak ado manyabuang lai baranti tuo jo dadu ndak ado baju dilai nyo lataan ka agamo Tuhan. Lataan kagamo nyo calie dia ya jo mande nyo basanang hati ya jo mande. Hodisinan kalau kita bilang kagurun awak kagurun anak ulusanku banjalo boleh di muaro. Deklah jadi batu pak bujang jibun sainggo iko kabadolu besok di sambung pulau Tuhan. Orami takabanyo tumarang di kapau Orami de anaknya orang ditarap Ambil langkoknya sebala toler Kambang labungo dalam rimbo Bapa sanawa kadusana nan di kampung nanado di tanah rantau Ko ingin jo kaset rabab calik la YouTube Sinar Padang official di sinan lengkap kasadongonyo Tuhan. Baju untai dua-dua ate batu kaki malembai kaduonyo sainggo iko kaba bujang jibun dolu karano la jadi batu hola salamo.